Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao, ako na. Saan ka nga utang, no saan mo akabailan abayadan? Tampok dito'y programa tayo, Kastalatibyan! Kanya dagita nakasupo tayo. Agdamag ka pay lang. Ah. Tulungan nakit di amang ibagkat ka dagitoy ije kusina. Nag-grocery ka? Nangalamit ti kwartam? Ay, question ka la, question. Ison tumot lamangan ka. Mas dahawak man, tanagado ti ginatang mau. Ay, awanan ti ado a question. Na. Ibagkat mo dagita daduma. Ah. Kita anak pay lang. Ay, diskumpyado ka la unay. Karni ti sidaan tayo, nanang? Fried chicken, kunamot Mabisina kon. Ken anya ja imbagakkan ka? Ano na imas ti sidaan tayo? Anya tiyawag mo kanyak? Anya day jay, nanang? Nalipata mon, ano na imas ti sidaan tayo? Mami, tiyawag mo kanyak. Ayun, gayam. Mami, gayam. Ala, ing kaayabanan dagiti kakabsat mo, tamangan tayon. Wan, nanang. Inakayaban idan. Mami, kunam. Ay, wan, mami. Ada ketchup tayo? Adda. Sige, ing kaayabanan dagiti adding mo. Ay na, awanan tinabati aparakan ka. Itaypay lang aming nga ayabanda ka. Di orek sida akton iti tuyo. Itang adda na imas asidaan, agbiro ka iti tuyo. Ay, puro frozen foods dagiti inalak asidaan tayo. Mas dawak man ken ka, perla. Apay, nangalamit ti inggatang mo kadagita? Apay, nuawan kwartak, saan akon ang makayawid iti naimas asidaan? Ah. Ay, nalaingak a dumiskarte lakay. Saan nakaskan ka nga awan pulos ammo nang agdiskarte iti biyag? Oy, Ingrid, naimas day tabalon mo Wan, longganisa. Sika, anya ti sidaam. Suilaeng. Pagkudwantan, aday ti sidaak. Oy, mabalin. Oy, sige man nga ron. Amom, paborito ti longganisa. Gadwag nga roden, wan. Amom, madmadlaw ko akanayon anaimas ti balon mo asida. Adda nga min kwarta ni mamik ita. Mamim, Wan, api akas lamas daaw ka? apay ang mami itan. At paano talang matananang ti awag ta Mami kano, ti awag ko kaninanang ko. Nukas jay nga do ti kwarta na. Oy, kas Joy. Uy, kas lagbibisin no ko Ay, nakunamot kan ka. Ato di si daam. Inutom day ta. Tani, nagado ti balon mo nga inapoy. Thank you, Ingrid. Agkuyog tamanan ko maamangan inton bigat. Oy, anya ngay gayam ti balon manan inton bigat. Hotdog! Hotdog mat ti balunan nyo ita ije eskwelaan. Sagtatalo kami kadaading ko, Wala, tapno awan lugi. Nanang, napirdin to'y sapatos ko. Kitaam nalukyab ti swelas na. Nan, kita akman. Mabalin pa'y dayta. Daita kaon. Anya mo to da ito nan. Kababain, kat kabarbaro ti sapatos dagiti classmate ko. Bayam, taigatangan kanto iti baro. Yay! Di sa bali mo't akulor kan style, nanang. Wan. Anya jay kunakkan ka, anas kan ayawag mo kanya? Ay, wingayam. Mami. Agbibisin ka mo't ang maawagan iti mami. Apay, ada kwartam nga igatang mo iti baro a sapatos ti anak mo. Manuti ka sa pulam akas, kumaray. Ada 6,000 mo dita? Para 6,000 lang. Ada. Ay, sos.
Inruwar mo mat adagusan day tasag sa sangaribom. Bilangan ta ajay utangam ako nam. Manon, 6,000 laeng, maray. 20% ti interest day ta, maray. Awan, sige laeng. Manumot lang ay day ta 20%. Sige, inayon kung dito jay inutang mo a groceries idi Wan, anya lakit din. I-plus mo lata, di talistaan. Umanay kanyang dahito ginatang mga sapatos ko. Mami, Wan, mami. Umanay kanya. Sagmamanungay day ta. 5,000 laeng. Anya, nagninamatan. Diyak pa'y napadasan ti nagsapatos iti kastat kangina. Ipasikat ko kadagiti classmate ko. 5,000 ko naman. Ket, kasano nga dagiti ading na, ay agsilos dagijay. Agpagatang dan tumot iti sapatos da. Saan pa'y mo't anaperde dagiti sapatos da? Gatang kay lagatang akaslakay labak nang. Ay, adda ka man na kontrabida. Ah, Wan nga rod man. Sa ni tatang. apay at tatang. Di no tamami ti awag yung kaninanang yaw. Anya ti kayat mo? Daddy mo, tiyawag daken ka? Ay kiun Ay, saan mo abagay ang maawagan iti daddy? Taawan mo't makukwartam. Anay ko! Ouch! Nga ka mataning Ingrid. Binadag ka man ang tuy saka ko. Ay, sorry. Ay na, kabarbaron sa mananday ta sapatos mo. Itamla ang anadlaw. Why na, nagmayat man. Daytan sakit di katiuso ita sapatos, Kat talaga, mat. Amom, nangina da ito sapatos ko. Katwan. Ay na, kaya't kumatikas ta sapatos. Hangam, saan nakabaalan agatangan dagiti naganak ko. Nangina ka nung amin. Bagay na da ito uniform ko niya. Ay na, makapaapal ka mat, Ingrid. Akuray ka. Bimak na gayon sa amatan. Apay mo tanak ko nam dayta. Takanayon na naimas ti balon mo asidaan. Ita, nakagatang kayo iti sapatos mo anangina. Hoy, adu ti kwartayo Medyo! Apay ngay pare, hindi mo talag tudon. Ay, un nga rod paray. Day tama ti oraya. Matay samet din dagiti mula ka na tanga. Ay, day tama ti may sa pagner-nervyosak paray. Sapay nagado dagiti mulak anatang ita. Sapay puro utang mo, iti impuunak dito pare. Ta sino ngay matisan nga umutang. Problema no sa dino nga tan ti pangalaak mo ti pagbayad ko. Anya ti ko na genius, lakay. Ape, di mo nangag. Madamaak nga rod nga aglutluto itay. Dahito yung kanutikag. Mabayag ka no ang mapasaran tayo. Ay sus, kasanon nga'y dagiti mulam anatang? Ay, dahito nga rin tidakil aparikot ni abo mabangkag. Apay, saan ka di adim makkel dagiti mulam anatang? Kasano dumakal ka, nagbayag mat, adi nagtudo. Ay, kasano nga rod itan? Yung kangamin kita na. Di ka mangamin bumisbisita, iji bangkag. Kumare Perla! Kumaray! Sa dino ti papanam? Ay, kwamaray. Mapanak man ije bangkag nila kay ko. Sigurado amapan kayo agburas iti bunga dagiti mula na anatang. Iso nga rod amapan ko kitaan. Ay maray, addan pagbayad mo ijay inutang mo a groceries. Ah? Ayun gayam, jay inutang mo akas. Judith na gayam ang. Aya? Sa anak amadanagan kan kamaray, tamok nga da pagbayad mo. Ah, sika, sa dino nga iti papanam? Mapan ko idarom dagiti nakautang kanya kasaan nga agbaybayan. Anya? Ipabalod ko idamaray. Nagrigat da singiran. Siyak pa iti apaan da. Iso nga idarom ko ida. Paibalod ko amin ida. Apay nga'y anagango dagiti mulam anatang lakay. Uwan nga rod. Iso nga rod ti kunak.
Anya nga iso ako nam. Di mo imbagbaga akas to'y gayam tinagbanagan dagiti mulam. Kaya na tamayat pa'y mo ide. Kayat mo asawan. Saanan ang maisalbar dagiti mulam? Maisalbar mo ta sa asawam. Kita magbet-betak pa yun ti daga. Maibaludak nga rudan. Anya! Maibalot na sa asawam. Ay, tangay sana na maisalbar dagiti mulak anatang agkuy-kuy yakoy aklatan. Kabayatan nga gururayak iti tudo pare. Adan nga gringat ti panagbiag tayo no kastoy. Katanya nga rod nga kasta talaga. Problema kaya nakautangak. Ha? Sino ko mati awan utang na pare? Ay, sapay awang pangalaki ti pagbayad ko pare. Imbag ko nam kanyak pare, tanagururnong ni bakit kaw. Adamat basit pagbayad mi kadagiti utang mi. Ingrid, apay nga da ka dito likod ti eskwilaan. Di nakman surut-surutan. Ay na, kaya't kung aron nga agkalangan taman ang mga nakasla idi. Awan na ima sa sidak. Sardinas lang dito yung pabalo ni nanang ko. Oh. Ha? Ay, aywan. Adan sa laok na marunggay. Di mo man kita-kitaan. Ay, pimugrot kayon samot kan, Ingrid. Diyak man mo. Awan mat manan karga na, Jeref me. Unay mo dagiti akabalay kung taidlak da mo amin at tawan. Ridaw. Sapay nakapudpudot mo ti panawan. Saan mo ano katanda giti tawa? Lukatak atap no, presko ti angin. Basta saan mo alukatan kunak. Apay aya, agan ano ka? Di mo kunain akabutang munti lawag. Kwa? Kumari po na! Apaw! Diyan mo kumarim dahi diyan mga awag kanta. Shh! Ha? Di ka natagari. Aguri ka man. Aglin na wag taman. Eh, Anyat mapaspasamak. Adan sa kabutang mo Kumari po na! Nudi kag parang idarong ka! Anyat ko na. Ay, sos, anya nga iti aramidak, lakay. Ah. Ipabalon na kung ta kumarek. Tapay. Apay, anyat inaramid mo kuma. Ay, dagiti inututang ko akan kwa na, ha? Imutang ka kan kwa na. Namnamaak ngamin ang makabayad, no makaburas ka itinateng mo. Ay, unay kan. Nagkunang amin nga umutang ka. Eh, lakay. Da ito ititandaan nam Saan ka nga utang no saan mo akabailan abayadan? Nawatam! Wen, lakay. Ingrid, makamukan dito balay. Bantayam na giti ading mo. Tada papanan mi kaninanang mo, ha? Sa dino ayat ipapanan nyo. Mapana ko maijibalay ti classmate ko. Taagaramid kami ti project ni. Mapan mi kasarita dyan nakautangan ni nanang mo. Ibagampay laeng mangit. Tapno ang muda, dagiti naiimas asinsindada, apuro utang. Ala! Isu akasapulan, mapan mi kasarita. Tapno di da idarom ni nanang yaw. Nanang, pudno ka di ko na ni tatang? Ay, saan mo apatpatyan ni tatang mo? Kundi mo man awag-awagan ni nanang mo iti mame. Tawan na pulos makukwarta na ita. Sige nga rod. Isublik to jay sigot nga awag ko kan ni mami. Nanang. Wan, kasta ti awag ko kan kwa na. Nanang. Angam. Uray, madagiti naganak dagiti classmate ko. Kat adamat laut utang da. Wen, ang madapagbayad da anam naman da. Ningay nanang mau, pangalan na ko may tipagbayad na. Intakit din. Sumanao ka pa'y laang. Maladaw tan iti hiring. Basta laglagi pa ma, bakit? Saan ka nga utang, no saan mo akabailan abayadan? Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita? Ana adaw, iti pagsasao, ako na. Saan ka nga utang, no saan mo akabailan abayadan? Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon
ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Kas talatibiyag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Ti kinaimbag kadagiti naganak, ket agpaay aswerte kadagiti anak. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag! Nanang! Nanang! Ayan mo! Dak, dito'y likod. Nyater aramidam dita. Napigsa nga min ti internet. Dito'y kaaruba. Dito'y likod ti balay. Umay mo kitahan da ito'y insent ni manang mo a picture. Di kagatgatang na ay alugan da. Kita. Ha? Gimatang dama ng Gemma itilugan da? Kitaam ko nak nga men. Nagmayat. Oh, nagsilang day. Kitaag man. Oh, dayta. Kabarbaro ka no dayta. Automatic ka na, oh. Ay, imbag man dama ng Gemma taaddan 4 wheels da. Ay, katkas tala ti biyag Ada nga ron igatang da. No inlupas mo kumamot ti kursom nga accounting iday. Oh, day, adamot ko makastalugan mo ita. Tila malaglagip ni nanang mo. Kahit gumatang ka iti sidaam. Pangalak nga iti igatang ka. Ipanpanakil mo anak kagatang dama ng Gemma iti baro alugan da. Di da ka pa'y matmapurwakan iti ure igatang mula kumaiti sidaam. Daytoy nga ron ti in reply na. Idi dumaw daw at iti igatang ko iti sidag. Awan ka no kwartada. Taday to iti ginatang da. Ayun kayam nanang, agisursur kami ita iti lamas. Ay, wun tadagayam kulong-kulong yawn. Iso ati nagatang dyan na urnong mi akwarta. Ala, di ka madanagan. Ikan ka iti igatang mo iti sidaam. Manwakilo tigatangan ni nanang mo. Awan ka no ti kwarta na. Ikaklatan iti uray may salaang apiraso abangos. Awan pa'y buwi naman ta, bakit? Ay na, maipaibusta da ito'y lako ta itang aldaw lakay. Di ka madanagan. Dumagas taman pa'y di tabalay damanang ko, Gemma. Gumatang nga ta. Padasag alakwan Iso ka di day ta, je, kagat-gatang dalugan da. Wun, iso day ta nakaparking di ta arubayan da. Apay ngay. Nabungan mat ititol da. Di da nga rod kayat amarugitan. Kabarbaro ko naman. Kitain ta ko man, wanya tilangan na day talugan da. Nasilang kano kuna ni nanang. Kinalabaga kano. Ala, dumagas ta nga raw. Parang gumatang ni manang mo itilako ta. Basta unay mo ti panangabong da ititulda da ito'y baro alugan da manang Gemma. Ikato man titulda ta kita. Ay! No! Ay, makapakigtot ka manang. Ay, pangaasim ami. Tadi mo ikatenday tatol da takabarbaro alugan me. Kita laeng mo. Unay mo day ta a reaksyon mo manang. Ay, agungot ni manong mo. Kita kumalaeng mo. Ngam agungay. Magasgasan nga rod. Ay unay mo tan. Gasgasak man langang. Ay, agtal na ka. Makita na ka ni manong mo. Nakuritanin kadagiti ko. Apay nga min aya nga adda ka. Umay ka nga rod lakwan itilakok alamos. Gumatang kamutan Bangus, tilapia, kun adda mo galunggaw. Awan igatang ko. No, adda ingatang yu iti baro alugan nyo. Awan igatang yu iti sidain niya. Katno kapi kan asukar ti si daan mi ita. Malaksid no ipautang mo. Anya nga utang asasawa mo, manang. Karugrugi mi pailaan nga glakaw, umutang ka na dagas. Ika nga rod aglako iti sabali. Awan nga rod kwartak. Kun ikamot ani nanang iti kwarta na,
Uray sagpaminsan lang. Tapno adda mo igatang na iti maintenance na. Awan nga rod maited ko. Ay, insend kumot kan kwa na ti picture da ito'y ginatang mi alugan. Na, an-anwan na kumangay ti picture. Anya mo daytan, maestra ka, ngam di mo pa'y matulungan ni nanang ta. Sapay ipanpanakil mo kadagiti kakabagyan tayo ang nagdakil ti swildong. Katpud no, mait. Ammom, numano ti sweldok ita, Amok adakil. 31,320 pesos kada bulan. Na, Sika, mano, ti ganansyam iti day ta panagisur-sur mo kadagiti lamas. Ay, nagmayat katibiyag ni manang mun aya maestra. Nagdakal day tabalay da. Ita, at dapat kabarbaro alugan da. kano nagdelikado. Tinantupay kayat amagasgasan oray basit lang da talugan da. Siyempre mata, brand new ko naman. Permimot ti kinakuripo na. Kaya't nanguutangan da ito lakot na. Apay nga agpay so asa naging matang. Awang kanong nga rin kwarta na. Oo, isuda pa itimawanan iti kwarta. Ay nalakay, kasanungay. Adupay da ito ilakot na. Pangisursuran tangay kadagito. Intan maladaw ako ni Jay Eskulaan. Aguri ka mata. Pumpunasak pa ito'y baro alugan ko. Ay, unay mo't daytan apan ang punas mo. Punas kamot la apunasan. Jak nga rod kahit amarugitan. Ni, adapay tapok na. Ay na, maladaw akon kunak. Sige, aglugan ka nga rodin. Nagado nga artem. Nay. Inayada mo nga erikap aday tari daw na. Ay, pandaram kit din. Agap apura da tao. Unay laki din ay. Nagmayat na talaga no, baro tilugan na niya. Nagadaw ti umapala ka aruba. Brand new ko naman. Pandaram mo anyat orasan. Ay, agure ka. Ay, Wan, nagpigad ka. Anya? Bumaba ka tagpigad ka. Na- Marugitan tilugan ka. Ay no, makaungatakan kan. Uno ipampag mo ta sapatos mo. Bumaba ka na. Ay no, bigbigat ang mahay bladakan ka. Ay nalakay, agasang manta na ipaibus tatay lako ta itangaldang. Uy nga rod, bakit? Iso sulit ng imadayota nagisurusor. Anya ti makunam, nasken ka di anayunan tayay lako ta. Katsikaman. Nayunan talakay. Mariknak ngamin aday tuyin ti swerte ta. Apaw, nagwapo na lugan dahito paray. Nagpurma. Siyak lang tinakagatang iti kasta nga style paray. Ado nga rod ti umapapal. May sakon kadagiti umapapal paray. Nabayagan nga rapaap ko ti gumatang iti kastoy nga style tilugan kahit. Automatic day ta paray. Nagwapo nga raw. Manungay daytoy. Milyon. Ay, milyon mo ta. Ay. Awampay ti kasta akwarta kita. Nagado kat ti babayadak. Ay, umanay langan nga prusak day tulugan mo. Op. Di mo unay paray. Ay, di mo kunan adakas nga prusan day tulugan mo pare. Ay, ang mga no matuklap ti pintor na. Narikatain. Ay kat, mingmingak lang arudan Saan mat siguro bawal pare? Hello? Hello. Adaak dito eskwelaan, nanang. Amo, kanak ko. Imawagak ata agulawak matad. Ay nanang, agtumar ka iti agas mo. Apay amasapol nga umawag ka ngay. Nagtumarak matad. Nga maulawak lata. Ay uminom ka iti danom. Ay anya kayo matananang. Tila aramiden nyo apa nang disturbo kanyak. At dalugan niyo abaraw. Ipandak ko maidya ospital. Anya kayo lakit din. Aya nanang. Ospital adagos. Kan may sa. Adda kan nila kay ko, jaylogan me. Awan kanyak.
Laglagi pam dahito ibagakkan ka nanang. Agi na ka ngamin. Sige, babayan. Lakay, isardang mo man dahito kulong-kulong. Ni, apay. Nag-text ni nanang ko. Maululaw ka naman Kat, kasano nga yan? Mapantapay agi sorsop? Diyan mo mabali na baybayan ni nanang. Kastulangan ti aramiden ta. Sa akong ti mapan agi sorsor. Kat mapan mo kitaan ni nanang. Day tangarod ti planok lakay. Maglugan akong iti jeep. Tanay, jak mabali na baybayan ni nanang ko. Unay matan, nag-traffic. Anyan tot oras ngay makaawit ta. Ay, rabiin to na. Dahito katirigat na no adalugan. No matraffic ka, ay awanan. Maladaw kalata iti papanam. Kanyang rote kayat mo ita. May mayat ko man no motor ti inalata. Tamakaliglig ta iti traffic. Reklamo ka pa ilang. Di ka kitagyaman, tap apalan data dagiti tao. Mang restaurant taman nga rod. Tani, nabannog ako. No agluto akpay, ay awanan. Ay, agtipid ta. Yurnungan ta di panghulog ta dito ilugan. Kanya makun ko na car maintenance. Naggastusan. Mapansamot amin asweldo ta iti daytoy alugan. Manon nga aldaw akape kan asukar ti sidsidaan ta. I-confine da ni nanang lakay. Obserbaran da pa'y kano. Agad, kumusta nga iti panagisursur mo? Ay na, swertitan sa kagpay so bakit? Naipaibos ko man ang tilako ta. Ay, mayat man. Ay, lakay, apay, awan madmadlaw mo. Iti panang tultulong takin ni nanang. Ad-adamit nga agswer-swertita. Tay ko na nga roden, bakit? Ti kinaimbag kadagiti naganak, kat agpay aswerte kadagiti anak. Kas tala ti biyag ako nada. Mamati ak iti day talakay. Iso asige lang, bakit? Asikaswam ni nanang. Saan mo abaybayan? Tapno dumteng pa iti adu aswerte iti biyag ta. Delikadong sa bakit ha? Kasapulan sa ti CCTV dito aglawlaw ti balay. CCTV? Taapay? Ay, isuman apaggastusan daytan. Ay na, awanen apulos mabati iti sweldo ta. Tila pampanunutam apaggastusan. Amangan nga rod, no anda sumbrek amang takaw iti lugan. Isuday ta ti pakadandanagak. Day tala alugan ti pagdandanagam. Apay, di ka madanagan nga awanen ti maigatang iti makantayo, tajay latan lugan ti paggasgastusam. Mano nga ta ti CCTV. Isugat ti kasapulan dito aglawlaw ti balay. Ito ti problema kita. Aywan gayam, imawag ni Ami. Adda ka no iti ospital ni nanang. Itulod nakman, tamapan ko bisitaan. Ay ag-tricycle ka langin. Awan ti parking lot iti ospital. Ay, agapatan no kasta. Anya ti serbiday ta alugan. Kabarbarong agpaiso. Hanggang, ay, nagdelikado kamat apirme. Ti kanto pa itultulot iti eskwela nyo. Saan lang Usaram lang day ta alugan. Tasikan ti makaammo amang bayad iti hulugan na. Kan makaammo kamatan iti maintenance na. Nasayaat mo, tanako umay ka dito ospital manang. Ay, inkarigata kun ati nagarkila iti tricycle. Nagarkila ka? Kay di baro alugan nyo ngay. Ay, kat no pag-apaan mi day takan ni manong mo. Kasano, nagdelikado apermi. Kan nagado ti bawal. Ay, kan amom, nagdakkel ti kasapulan a kwarta. Para lang iti dayja alugan. Kastala ti biyag amanang. Nabuslon at talaga no kayat mo tiyag pasikat. Ha? Ay, di mo laam mo, ading ko. Manipod ididimtang dayja alugan. Kanayo nun ti panagapami ka ni manong mo. Sikapay lang ti makaamo ka ni nanang Ay, ada ka di agas na. Ingatanga kun iti agas na. Kasta ka di. Kat, kumusta amat nga ti panagisursur-suryo kadagiti lakoyo.
Mayat mo't laeng. Ayun manang, ay na, nagswerte kami nga agasawa iti komersyo. Kasta ka di. Kwa, adda ka di extram dita. Anya nga extra? Kwa, pagbayad ko kuma iti arkilaek a pagluganak nga agsubli dya iskwilaan. Ay, awan apulos kwartak ka. Yururnungak namin dya pagbayad min tumanen iti hulog me ijay lugan. Ay, oo na yan. Sige, ikan ka manang. Ang ingkapay mo't kitaan, ani nanang. Win sige, intangarudan. Wun manang, bisitaan mo ni nanang, takaasi. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti kinaimbag kadagiti naganak ket agpaay aswerte kadagiti anak. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimot direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Kas talatibiyag! Kas talatibiyag! Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Adto'y ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao, ako nana. Saan ka nga umutang no kayat mulaang ti agpa-impress, ta sigurado akasarunoday ta ket stress. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Hoy, Ray, aday bagakan ka. Juanes? Umasidag ka, Ay, disturbo ka mat. Ada pala kulutek di tadaya. Ag-birthday nila kay Kuinton umay alawas. Ha? Ay, bongga! Imbitado ka niya. Umaya ka. Isungarod adamagak ti Facebook mo. Tapno maiad ka ijay aramidak a GC. GC? Group chat. Ay, bongga! Ada pa GC at talaga, Kasapulan nga agsasarita tayo no asino ti umatenda. Ay na, basta siya umayak. Amumat kanya ako na pinangan. Ay, day tati paborito. Okay. Kahit anyang ti FB account mo. O sige, i-add na. Pot-pot. Anya? Itay pulatan ati pot. Anya ang klase nga FB account data. Ay na, i-type mo ang tipot. Aha. Pot. Pot-pot. Ay po na yan. Siya malangan di mga i-type. Nagado a reklamom. Oy, Ibing. Andito na akis. Kahit, anya ita. Agpakulot ka matan Kapakpakulot ko pa lang, hindi na palabas sa lawas. Ish. Kulot pa lang tibuok ko, Kulot ngagpaiso. Ngamni, nagangrag kaya. Pastra ka naman ita balayo, tapapintasan ka. Ay, ada nila kay ko. Man ano ko ma? Apay, saan ka di akayat nila kay mo apumintas ti misis na? Ken may masapol nga agpapintas ka, girl. Agpa-birthday ni Lydia. Ha? Agpa-birthday gayam. Apay nga, adinak inimbitaran. Don't worry. Ibagak nga iraman na kay chat group tayo, tapno ma-update ka. Alala, basta ka na kun. Kulutag tabuok mo. Di ka madanagan. 50% ti discount mo. Pakulot adi kala maumuma. Kas kala agrup-rupa anigritan. Na, masapol nga agpapintasak Tagpa-birthday ka nun ni Lydia. Ay, Ibeng. Uray niya pa iti aramidam saan ka pumintas. Ay, ikan nakit din iti pagbayad ko ka ni Ray. May sama day ta abakla. Ay, jakman amo. No apay akas talauna iti panagtalag mo kun kuana. Tapay manan. Kino nagnisid akas lanwang.
Saan na abagay ti agbakla? Ay na, saan samat akayat nila kay mo ti kaaddak dito balayo? Kuskusilapan na kaya. Si kakit di mo, talaga akas talaang ti mata nila kay ko. Oh? Kaslag kuskusilap. Sa bagay matkit di kasla pang kiss nila kay mo. Agtal na ka man. Ah. Di mo mo't uyawan nila kay ko Ay, sorry na Ay, nagwapo kaya nila kay mo. Katwan mo. At to'y je bayad ko iti kinulot mo abok ko. Ay! Agyaman nak ebeng. Talumabas aki di balay dalidya. Ta ibagang kay raman na ka iti group chat. Naglukon da ito'y are. Bakit? Kagluto na. Ay na. Tila ichachat na da ito'y mat, Alija. Wrong spelling. Ay, kagluto, Ipeng. Nay, dapay mo't kilaban. Kilaban man ti kanan. Ipapudot mo na. Ay, nagmalmalam a cellphone tig mo. Makichachatak nga ro dito'y group chat me. Group chat. Para iti anya. Nalipatam ka din ti birthday tila kay ni Lydia. Ah, Inka ipapudutan atay kilaban, makichatak pa'y. Ibay, agpartigayam ti asawa ni Lydia. Nay, kasano nga amom nana? Kat awan ka mo't ijay group chat me. Jak amo na ita group chat aday ta. Jak tupay amo ti agsilpon. Nakadamagan nyo nga rod ngay. Nagado apa kichismisan. Masapol pa'y aya maadaan ka iti group chat. Kat, imbitado kayaw. Ay, uray sana ka imbitado. Mapanaklata. Ay, masapol nga adda ka ijay group chat. Tapno ammom, no anya ti itod mo a regalo, nana. Regalo? Uso pa'y ay ati regalo? Kaya't yu asawan, saan kayo nga agregalo? Mapanak tulatan makipangan. Adula amin day tariga-rigalaw. Ay na, bunggagayam at talaga ti birthday nila kay mo, Lydia. Agasa man day talitsyon nga oink, oink, oink. Kun 3 layers a cake. Ay na, nabasa mo gayam ijay GC. Ano fa? Kat ija pa'y covered court, ti pakaangayan na. Siyempre ado nga minti umatender a bisitang. Ay, ado Sino ngay? Umay ni Mayor. Ay! Jay gwapo a Mayor. Wen, kan inimbitarakmat ni Governor. Ay, bongga! Ayun gayam, amom ka di tinumber ni President. President! Sino a President? Kan ni Presidente Ay! Ang bongga-bongga naman! Oray ni President, imbitaram? Iso nga rod adam-damagak tinumber na. Ay, i-chat mo i-JGC. Ang mga noam mo dagiti kakadwa tayo. O anya, mamatikan asahanak abasta-basta. Ray, umay ka man ditoy. Ay, Ray na tinagan ko! Sana Ray? Abay, di mo makita aya i-JGC Ray na tinagan ko. Reyna, no Reyna. Apay, pudno ka di da i-chat ni Lydia ije group chat. Ay na, isumat ti kunana. Ay, umay ka no da mayor kan governor ije birthday nila kay na. Ay, pudno gayam. Umay sapay ni presidente. Oh, grabe. Kasla state dinner mo ti mapasamak. Saanan asinsinan a birthday. Ay, kasanungay. Kasapulan ka din aggaon tayo. Ha? Amangan ngamin no ipagarup da a caterer tayo. No saan tayo nga aggaon. Ay, oo nga ano. Ay, aguray ka. Damagag tuman ijay GC tayo dayta. Kasanungay no umay ni presidente. Ada nga ta pa-red carpet na. Ay,
Sigurado Adan tupay fireworks na. Ray, intan aagkita iti marentaan agawn. Ayaw na niya. Tani, dandanin niya birthday. Nay, sumot daytan ni Pare William. Ay, Jack birthday? Ay, kantaan ta. O sige, O, sige. kablaawan ta. Agbilang ang iti talo. 1, 2, song, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nakamuan na birthday. Ay, saan mo nga mo? Ni bakit mo? Anya ka dayjayan na ya. Taimpakaammu naman Ay, umay kami to Ay, agasin man. Umay kami maki-birthday. Ta umay kanumod dagiti opisyal. Sino nga opisyal? Kat no umay pa'y gayam ni President. Ha? President? Presidente ti Pilipinas? Ay, aguray kayo man. Diyan ka mo deta sige, panawang kayong tagawid Ha? Tindak man kasarita ni bakit ko. Tila aramidin na. Saan mabalin nga umay maki-birthday? Dagiti saan anak kagawn, nana? Ay, masapul ang nakagawn. Katuan, day ta tinagtutungtungan mi iti GC. Ay, ijak man lang amo dayta. Siyempre, awan ka ngamin ijay GC mi. Ay, kasanungay katawan mat gown ka. Agkita ka iti gown mo, nana. Kan masapon anang isit ti sapatos mo with heels. Ha? Ay, dayta kit din. Pangalalaak nga iti heels anang isit. Kunak nga umayak lamang hipangan. Kanagisuupot ko ma iti pansay. Lydia! Lydia! Anya jay nadamag ko nga umay da mayor kan governor? Wan, umay da inton birthday. Umay pa hindi presidente, Anya day tangar aramidam, Lydia. Apay, di mo kayat nga umay dagiti politiko inton birthday? Sikat ka no kas jay lakangay. Agpasikat ka man ako nakon. Italaang mat ngagpasikat Idi pay, nalaing kan ngagpasikat. Kunamlan, asino ka? Apay, baknang ka? At kwarta ma, pagpasikat mo. Bayam ka di asyak ti mang plano iti birthday. Pangalam ko may ti kwarta agastusam. Isungarod anaglaw na. Anya? Naglon ka? Manen? Una, tapno da pag-birthday lakay. Kaya dapay utang mo ide, asan mo nabayadan? Nga uray da kala imbar barangay. At dayamat. Di ka man naging didiam mo. Nakipimpinungot kan to pa ide. Ay nalakay, nalipata kung dito'y panunot ko. Ay nalija. Oy, tandaan nam dito nga ibagakin ka Saan ka nga umutang? No kayat mo lang ti agpa-impress. Ta sigurado, kasaruno day taket stress. Pare, happy birthday Kaano ka din di birthday? Ay, tal na ka man pare. Malipata kong ti birthday. Kano ibagbagada nga umay da mayor, governor, ken oray sa kano ni presidente ko umay. Agasam that's ngay. Ni bakit ko ti akin aramid iti dayta? Ay, agasam man di bagbagana asaganam. May sa lechon a baboy, may sa lechon a baka. Ay, Talo alir kano pa akik. Ay sus, nagadugahan ti kwartayo pare. jak to pa'y kaya ta sa ganahan ti birthday. Umay kamin to Agasam ngay taaggaon pa'y dagiti babae. Awan ti mapasama ka birthday pare. Awan. Apay nga awan? Masda awak man. Awan mo ti update ni Lydia, ijay group chat tayo. Wang nga ron. Kanayon mo tan anak offline. Kasanungay jay gown. Sapay na ipareserve tan. Ay, jak mo tan makikita ni Lydia, di balay dang. Napanan na nga ta. Amangan ano na pa na sa gana di covered court. Apaka angayan ti birthday nila kay na. Ay wanan niya. Ay, agasem ngay. The mayor, gobernador, kan
President kat umay. Anya tinararamid mo? Saan da kanon nga i-release jay ko? Nasaya at dukasta. Ha? Sika ti aking bason. Anya tinaramid mo? Ha? Napan ko lang ba't kinasarita ti manager jay paglunam ko ma? Imbagak asaan da ka apautangan. Anya? Apay hinaramid mo dayta? Para kin ka dayto nga aramidak. Para iti birthday. No kayat mo lang tagpasikat, sanain. Oray saan akong nga birthday. Yan niya lang ang tirupak nga ipakita kadagiti inimbitarak. Siya kung ti kababain. Mabahinak pa yun iti group chat me. Bayam, saggay sa ida kadagiti babalayda. Tainak ibaga asaanin amatuloy ti birthday. Anya? Saanin na masapol ti group chat. Ta personal ko amapan kasarita ida. Awanan tirupak nga ipakita ka na kwada. Basol mau! Basol mau! Basol mau! Ay, saanin ang matuloy tay birthday? Saanin nana, awan ti maangay a birthday. Ay, sayang. Sapay, ikarigatak pa'y kumatimapan mang bayad itig gown. Saanin na masapaw, lapaggastusan nyo dayta. Apay, nagbabawi kan nga ag birthday. Ipuspon ko pa lang ti birthday, nana. Ay, mabalin ka di nga ipuspon ti birthday. Una, narigat apilito, intado ti utang may. Ay, sabagay ba't kit di pudno day takino ng barok. Panawan kayo, nana, Tamapan ko ibaga kadagiti daduma na imbitaran, asaanin ang matuloy ti birthday. Ay katuan barok. Ay kaanyagay nga rod. Wanan Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Saan ka nga umutang no kayat mulaeng ti agpa-impress, ta sigurado akasarunuday ta ket stress. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimet direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag. Ket ita. Adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti irresponsable nga asawa. Agbisin ti pamilya na. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Ay na, Mari LV. Nagadupay lang day talalabaam. Ay, hun nga rod maray. Agmalmalumak samutin nga aglaba dito bubong. Nalabsan ka itay agsapang aglablaba. Aging ka ita, maluman. Aglablaba ka pailaan. Ay, naurnong ngamin timurong mi maray. Sapay di mo na sumangputin nila kay ko. Urayam nila kay mo? Wala, tatay gatangan na asidaon may maray. Kano na barbartak iji kantina? Isupay ko mati ibagakken ka. Taing kayawid. Pinanawan lagi ti kakadwa na nga agiinom ijay. Ha? Unay mo din. No kasta, inginom naman amin na, injay sweldo na. Inkakitaan nga min Nabarbartak nila kay mo, iso nga inkayawid. Ay lakay, agreeng ka, taagawid tan. Agawid tan. Lablab sanda ka dagiti tattao dito. Hindi ka lang mabain. Awan, bibiyang ka, wakadagita tattao. Ay, inis wampay tapantalong mo. Tumakder kan. Makatutulugak nga raw. Ayan, Jesweldom. Awan igatang itibagas kan si daan.
Sandan sabay ngayon to di barya ka. Damaga man di laklako dito yung kantina di baryak. Ay, anya, Maria. Ay, isukit di ate da utang na. Anya, nakautang pa'y nila kay ikaw, nana. Kat no nagado ti ginatang na nga arak. Kasanaw, saan mo't ngamin asar dengan dagiti pada na nga artek. Kinan kantsawan da. Iso agim matang mata, nagim matang. Di ko malinakwan Awanin apulos na bati ang sweldo na. Ha? Ay, basol ko pa'y gayam. Ay, kaya't kumata, makalakaw. Ay, anda 500 a balance na. Ay, awan pagbayad ko, nana. Isunto ti singirin niyo. Ay, naskan ngagbayad adagos. Tawan pag-purchase ko, itilakaw. Nayawid mo nila kay mo? Wan, mare. Ay na, nagrigat ko nga inyawid. Isukat ti kunak. Imbag nila kay mo tasan-san nga gininom. Padasan na. Saan ka di numero 1 mo't iding artek nila kay mo? Ay, perme Pasaray mapan kusuk-sukunin ije kabangibang a barangay. Saan samot kan nga gininom ita? Un mare, diritso awi doon. Kalpasan ti trabaho na. Saanan adumagdagas ije pag-iinuman da. Ay, nagsingputan ngay no kasta. Apay, anya ti inaramid mo ta nagbalbaliw anaming pinsan. Kaya't mo ama-amuan ti sikrito, maray. Anya day ta sekreto, mare. Ibagaman. Kinigtot ko Kinigtot mo nila kay mo? Day talaang tinaramid mo kat nagbalbaliwan adagos? Awan pa'y bagas! Awan pa'y balunan dagiti ubing ija iskwelaan! Nay, saksama ti paspasagitan bakit? Nasaya at nakadlaw ka! Salbag ka! Day tala agin inom ti among aramidan! Inawis dak nga rod dagiti babarkadak. Sadak kinantsawan. Kat nagpakantyaw ka mat! Ita, da kami a pamilyam ti awan kanin na! Mapan ka pala ang umutang kadatatang kananang. Ay mabainak! Namin anon ang mapanak umututang kadakwada? Naganak kumat ida, pagbainam kuma. Kat, mabainak nga road. Kuskusila pandak paikit din Ay, mapanak man lag trabaho. Bumali ka ijay bus mo. Tanay, awan ikatang itibagas. Mabisinan kami a pamilyam. Nana, saan ka din nga umut-utang ni Kumari LV dito'y kantinam? Ay, jak pa utangan. Aging gay ti di na mabayadan jay balance nila kay na dito'y kantinak. Ay, adda balance nila kay na? Manungay? Ay, 5 gasot. Order nga order idi iti arak. Angam na ibus mo gaya man ti kwartana. Kaano da ita? Idi na uday, nagiinom da ditoy. Dayta ka tirigat na, nuartok ti asawa. Imbagkan ka tasaanin nga agin inom nila kay mo. Saanan, nana? Talaga nga insardeng nan ti aginom. Ay, isurum man mo't kan ni Elbay. No anya ti inaramid mo. No apay nagbalbaliw nila kay na. Imbagakan kwa na, nana. Bareng surutan na. Imalikan sama ka ni boss. Uwing paray, isang ribo lang. Ano kasta, aginom tayo manan Ay, itid ko da ito yung misis ko paray. Oho, di ka man. Apay under ka. Eh, saan mo ta? Apay nga rod ta amin nga ibaga ni bagat mo kasurutan. Sa anak nga under. No saan ka nga under? Inte aginom. Ilibre na kami mo ita. Tagitilangan, babarkada may di lugar nyo, ilibre. Ang, kasano nga ino agungat ni bakit ko? Under ka talaga. Mabutang ka ni bagat mo niya. Ay, sana. Apay kumakabutang ko ni bakit ka. Sige. Intayo, aginom. Tapno ipanagnag ka, sa anak nga under. Kasta. Panagna ka, masikakit malalaki. Asikati are iti pagtangan niyo. Awan manin nila kay Maun. Saan manin ang nagawidan? Awan nga rod manen, maray. Pinaras mo ka din, imbagakan ka nga ramidam. Saan pa'y maray? Padasam
Mayat ko naktumot. Jak kumakayat ta allergy ak iti arak. Si kaman pa'y laang ti tao nga da allergy na iti arak. Ay nawon mare, naglakaak ang mabarbarte. Kat di mayat, basit lang nga inumom na bartekan. Jak tukot ang muntar aramidak no mabarte ka. Sige mare, aginom ka, tainton mabartek ka. Siyak ti makaam mo amang ibaga kanila kay mo. Tulungan nak mare. Katuan kayat ka atulungan. Ay, sumipngit-mit gaya man mga pards. Gagangay na. Ay, saan ka kadi pa tumakdar? Agawid ako man. Dito yung kwarta nga igatang ni bakit iti bagas. Apay, adapay nabati ako rata. Adapay nabati apay bandre DJ binali ka sa ngaribo. Inom tayo amin na. Ay, sana baray. Huwag din. Yawa mo kanyak dito kwarta. Sakti gumatang. Saan ka kadi madanagan? Amo ni bakit mo ti mangipamuspusan iti kanenda? Ang kasano ngay no mabarte kak. Medyo adayo pa yung balay me. Sakti maka mo. Itulod kan to. Paray, sigurado ka dito iti balay me. Sigurado, pare. Abay nga awan ni bakit ko amang sabat kanyak. Nakaturog siguro na. Kastaya. Iso, maturog ka iti papak dito ruwar di balayo, ha? Nagyaman na kitipan ng itulod mo kanya ka, paray. Sige. Agaw na mo tayo. Nay, apay nga taad di nakmat riingan ni bakit ka? Sigaw, ano riingan nak? At dan nakasagana ang alamiis adanom. Ta sigurado nga dahang over ka. Isudaytan. Mangikuti aring padak na. Agin tuturugak. Kan agin uungitak. Ta sigurado adamagan na no ayan ti binalik a kwarta. Isudaytan. Pare Prudensyao. Ha? Hoy, paray. Uy, nakaring ka ka, day? Ni, apay ngay mare. Si kamot ang timang riring kanyak. Ikwa nga, main. Ni bakit ko ngay? Apay, nasangputam dito'y balayo, ni bakit mo? Ay, jak nga rod nadlaw. Tanabarte ka kanagawid. Kwa. Saan mo nasangputan ni bakit mo? Gaputa. Gaputan niya. Kano nagpatpat na gagin inom? Anya? Nakigtot ka anya? Ay, permi Ay, saan ba't nga gininom ni bakit ko? Gapo siguro iti permi sakit tinakam na kan ka. Iso naginom. Kat, nayan nga roden ngay. Biro ko mo't gaya man niya. Siyempre asawa. Ay, isunday ta sumungad. Kabaalan na mo't gayam tagmay sa nga agawid. Ni bakit ko dahi ta? I was dancing Nabarta ka? with my darling. Hindi ko na. Sige lang, damo na tiyaginom, ha? Mayat gayam te mabarta ka niya. Isumilagay maganayan ka mabarta. Anya, kaya't mo ta, agya talaga. Ay, sumardeng ka man? May kakid. Ay, hindi nakiguyod. Duwata nga. Ginom. May kakid din. Ay, sumardeng ka, Elve. Mangibabayin ka. Was dancing with my darling. Naglaing mo't gayam nga ang kanta ni Kumarik, Papananangay. Ay, kat mapanagsala-sala dita kalsada, Ay! Elve! Agsubli ka! Di nakibabay na kasta! Ay, awanan. Agpada kayon nga artek kan ni bakit mo. Si kanto, mat nga men. Apay pabasulan nak.
Di mo ngamin kayat kang balbaliw. Iso at tinulad na ka. Payman, tamapan ko surutan. Hoy, bakit? Umunig tanti tabalay. Di ka mangipabain. Ay, kastagayam no mabartak ni bakit mo, Prudential. Agsala-sala kan agkanta. Santaw, agsangit kan agkatakatawa. Di yung kumamot katawaan ni bakit ko Kan nakakatkatawa magayam. Nayawid ko lang arudan. Hey, tinulad na kalaeng. Taartek ka mo ngamen. Umayak lang gumatang itibagas, nana. Ay si kantagluto, Prudential. Kapilitan na, tani. Nabartak mat di bakit ka? Katsak mat ririribukan na. Na. Kung naman nakaturong ni bakit mo, rimwar mo't ija balayaw nga kanta. Yan lang gagat-gat ang kabagas. Tamapan ko anawan ni bakit ka, tanay. Nakababay na talagaan. Mapansamanin makinumain. Aguray ka tay, supot ka. Unay katikas to yan. Ay na. Apay, di mo ayaam mo jay pagsasao ako na, Barok. Kunana, ti irresponsable nga asawa, agbisen ti pamilya na. Iso nga imbes nga arak ditoy, arak dita tigatangam, ay jaykit di kanenyo tigatangam. Agbalin kakit di a responsable, a padre di pamilya. Huwin nga rod nana. Para kanyak at talaga dahi ta pagsasaw. Oh, adto yun jay bagas. Ingka agluton, kang ingka anawaan ni bakit mo. Agawitan ko naknay. Napayap, bagawitin na. Dando pa yung mga wawis kanyak nga, ginamay kayo. Ay di ka lang mabain. Bimabayan ka. Quits talang lakay. Agpadpadataytan nga. Artak! Sige, isardeng kun ti aginom. Iso nga isardeng umatan ti aginom, Nitak kinipato, napandanag paritrato. Agawitan ko na. Nagbayat di mapartag. O anya, epektibo mo't laang, diyan surukan ka. Ay namare, epektibo. Masapsapa paikit din nga agaw awid nila kay ko. Tamabutang nga amangan numapanak makiinom. Nakigtot mo talaga Di kalatan agtagtagari siyak pa'y kati ko nam. Tinapatag, natulungan ka. O sige mare, inak mangisaangan tani. Huston to inton sumangpet nila kay ko. Si daen to laangan tilutwag. Ay kat padigwan naktumot tan Ayun amare, dahil talaga yam. Lukatam to adagos no mayak agtuktok inton madamdama di balayuan. Wen, inay, aday ta nila kay mo. Anda talaga ginatang na si daon niyo. Kung naktumat kan ka, Maray. Sige, agawid ako. Ay, kawan Maray. Sige, agawid kan. Maray, panawan kan dito'y dalang. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw, iti pagsasao, ako nana. Ti responsable nga asawa, agbisin ti pamilya na. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kas talatibiyag!
Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.